Fuis. Flee. Les passions de la jeunesse. The passions of the youth. Ta passion. Your passion. Doit se porter, doit se diriger. Must be led. Uniquement sur les choses célestes. Must be only led. Les choses d'en haut, comme dit l'apôtre. To things from above or heavenly things. Définissant la passion comme un sentiment ou une affection qui dévance l'amour, une affection intense qui dompte la volonté de l'homme pour l'engager sans réserve à manifester de l'enthousiasme, de la dévotion et développer une motivation interne pour une chose, une personne, une activité, une idée ou une cause, le pasteur Meynier, dès les premiers instants de son message, a invité les jeunes à se débarrasser le cœur des passions mondaines pour orienter exclusivement les inclinations passionnelles de leur cœur vers les choses célestes. Quand Paul dit les passions de la jeunesse, when Paul says the passions of the youth, il s'agit de tout ce qui attire les jeunes. It concerns all that attract people. Les habits, l'immoralité, la boisson, les boîtes de nuit, le sport, la musique, etc. Clothes, immorality, alcohol, nightclubs, sport, etc. And etc. On dit en philosophie que la passion est un sentiment qui dévance l'amour. It is said in philosophy that passion is a feeling that is ahead of love. L'amour est déjà ce qu'on dit l'amour en aveugle. Love is already that which people say that the love makes blind. Donc s'il y a un sentiment, so if there is a feeling qui dépasse l'amour, that is beyond, c'est-à-dire qui dévance l'amour, love, that is beyond love, ce sentiment est très dangereux. That feeling is very dangerous, parce qu'il peut nous emballer, because it can wrap us up, sans résistance, without any resistance. Le sentiment de cette passion modifie ta marche. The feeling of that passion modifies your walk. Ça te dompte. This tames you. Ça t'accroche. You are hung to it. Donc c'est dangereux. So it is therefore dangerous. Il faut fuir seulement. You must only flee. Faut pas dire je réfléchis dessus. Do not fuis say that. Seulement. Do not say that I'm thinking about it. Just flee. Il faut entendre ici cette volonté de te détacher, de détacher ton affection pour la ramener à Jésus et aux choses de Jésus. You must hear, you must understand here that will to detach your passion from that thing to bring it to Jesus. Les choses comme des passions sont des grands pièges. C'est des gros pièges. These are great traps, big traps. Tu peux trouver des jeunes gens en train de discuter. Est-ce que c'est mauvais? Est-ce que c'est un péché? Est-ce que c'est mauvais? Est-ce que c'est interdit? You can find young men saying that, or arguing, say that, is it a sin? Is it forbidden? Is la, la vérité. The truth. C'est que aucune chose terrestre. Is that no earthly thing. Ne doit être l'objet de notre passion. Must be the object of our passion. On ne doit pas te supplier. We must not beg you. D'enlever ton cœur. To remove your heart. D'enlever ta passion. To remove your passion. Des choses de ce monde. From the things of this world. Pour en avoir que des choses célestes. In order to have only things that are heavenly. C'est-à-dire ta passion. That is your passion. Doit être sur les choses terrestres. Must be grown. Célestes, pardon. Must be led to heavenly things. Si nos cœurs sont ouverts, if our hearts are open, et nos oreilles, and our ears, tu comprends que le message est fini. You understand that the message is over. Si on continue là, c'est pour expliquer. De Timothée 2, le verset 22 le dit si bien, fuis les passions de la jeunesse et recherche la justice, la foi, la charité, la paix avec ceux qui invoquent le Seigneur d'un cœur pur. Fuis les passions de la jeunesse. Flee youthful passions. Et qu'est-ce que tu vas faire? And what are you going to do then? Écoute. Listen. Et recherche. Et recherche. And seek.
La justice. Et recherche. And seek. La justice. Righteousness. La foi. La foi. Faith. La charité. La charité. Love. La paix. La paix. Peace. Avec ceux qui invoquent le Seigneur d'un cœur pur. Avec ceux qui invoquent le Seigneur d'un cœur pur. With those who call upon the Lord with out of a pure heart. La justice. Righteousness. La charité. Charity. La foi, la paix. Faith and peace. Avec ceux qui sont vrais. With those who are true. Ceux qui sont assis sur la saine et sainte doctrine. Those who are grounded in the holy doctrine. Tu ne chômes pas. You are not vacant. Rien que ça, ça prend toute ta vie. Only this thing alone takes all your life. Rechercher la justice. Seeking righteousness. Travailler. Working. Pour que tu sois vrai. For you to be true. Vrai avec toi-même. With yourself. Vrai envers le voisin, le frère. True with toward the neighbor, des the enfants, brother, des enfants, your children. Ton mari, your husband, ou ton épouse, or your wife, pour être vrai, for you to be true, dans les transactions, in the transactions, pour être juste, to be just, c'est une passion pour certains. It's a passion for some. Quand les choses sont correctes, il est ému, ils sont contents. When things are correct, they are moved, they are happy. C'est ce que tu dois devenir. This is what you should become. Ému, moved, par la justice. By righteousness. La passion des disciples de Jésus-Christ doivent donc se porter uniquement sur les choses d'en haut, les choses célestes. Et l'apôtre Paul le résume si bien dans le fait de rechercher la justice, la foi, la charité, la paix avec ceux qui marchent avec Dieu dans la lumière et la pureté de cœur.